Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋmaalu, Honorable Umar Boni Dabo, ali fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono. Ala maŋ tiliŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la. Ala maŋ tanka la naafikoo neŋo la, Ala maŋ tanka la naafikoo keebaaroo la, Ala maŋ tanka la naafikoo la pulaanoo la, Ala ye naafikoo la miiroo niŋ a la sondomoo jawuyaa miŋ a ye a soto a muruŋanda ate faŋ kaŋ. M be jaŋ dameŋ wo le mu Adama Barrow, ate le ye demokarasii tiɲaa bankoo kaŋ jaŋ. Ate le ye bankoo diŋolu la ɲantoo tiɲaa. Ate le ye bankoo diŋolu murundi kooma, ate le ye bankoo murundi kooma. Ate le ye diyaamoo siyandi bankoo kaŋ. Ate le ye a tinna moolu be diyaamu kaŋ, ate le ye a tinna Gambiyanoolu be jaraboo kono hani saayiŋ i maŋ i deyi noo. Ate le ye a tinna Gambiyanoolu be koleyaa kono. Ŋa koleyaa miŋ taki nuŋ, mbiŋ be miŋ kono, wo le jawuyaata n tambita miŋ na. Adama Barrow be nendiyaa la doroŋ, boloŋ kono ka neŋo diyandi doroŋ, ko n naata dookuwolu la, n keta teŋ ne, ŋa jana le dookuu. Adama maŋ biriijoo dookuu, a kana biriiji kumoo fo. Adama dulaa jamaa bi jee a tara la wolu banta. Doolu bi jee wolu kana baŋ. Minnu banta a ɲaa la, Adama wolu faŋo bee ka ate taa le ti. Adama Barrow maŋ tara dookuu ke kaŋ. Adama ye tiɲaaroo miŋ ke, wo le siyaata a ye dookuwo miŋ ke. Wo le na moolu ko Adama maŋ tara feŋ ke kaŋ. Ɲiŋ ne ka Adama Barrow dimi. Niŋ ko a maŋ tara dookuwo ke kaŋ, a ka a dimi le, because muŋ ne mu, feŋ wo feŋ la baluwo kono, niŋ miŋ siyaata miŋ ti, i ka i kumandi wo le la. Niŋ jawuyaa le siyaata kendeyaa ti, i ka a fo le i mu moo jawoo le ti. Anduŋ i nene ka moo doo ɲiiɲaa le nuŋ, i jawuyaata ɲaa wo ɲaa. Niŋ Adama la dadaaroo le siyaata a la tiɲaaroo ti, m be a fo la Adama be dadaaroo le la. Bari Adama la tiɲaaroo le tambita a la dadaaroo ti. Adama ye miŋ tiɲaa ɲiŋ bankoo ye, a ye miŋ kasaara ɲiŋ bankoo ye, bankoo murundoo miŋ ke kooma, a nene maŋ soto taarikoo kono ɲiŋ bankoo kaŋ, komi Adama faŋ ka a fo ɲaameŋ. A ko ate be miŋ ke la, Yaya te a ke la, Jawara te a ke la, wo le be keeriŋ bankoo kaŋ bii m be temboo miŋ to. So Adama Barrow ye ɲiŋ bankoo tiɲaa baake le, a kasaara baake le. Ntolu la naafuloo miŋ tiɲaata, ntolu ŋa miŋ bee kumboo Adama noo kaŋ, feŋ ti jee Adama ka a ɲaa tiliŋ miŋ na a ka a ke. Niŋ ali ye a jiibee atolu bolonkononkoolu, Adama be ɲiŋ nendiyaa diyaamoo miŋ na ali ye jee. Ali suulata feŋ wo feŋ na ali ye Adama Barrow kana la, Adama Barrow te wo seŋ na bii. Ali a ɲininkaa a ye promisoo miŋ bee dii ali la, a ye muruŋ a kaŋ. A te muruŋ na wo kaŋ de, a be neenee kuma doo le fanaŋ fo la ali ye koteke. Miŋ ye a loŋ ko a ye miŋ fo ali ye, wo niŋ wo maŋ kiliŋ. A ka wo le ke, a ka naa la a ye kuma kutoo fo moolu ye, a ye miŋ fo moolu ye, a te wo seŋ na, miŋ na wo maŋ ke. Because Adama ye kuma jamaa le fo boloŋ kono. Adama ye promise jamaa le dii boloŋ kono. Feŋ ti jee Adama ye miŋ ke. A ka ɲiŋ maani kumoo miŋ fo, niŋ ŋa maanoo samba jaŋ ne, a maŋ maanoo la price fo de. A ye jambandoo le la price fo, a ko, ŋa jambandoo samba jaŋ ne, ŋa a ke ali ye 700. Ŋa maanoo samba jaŋ ne, ali bee ye wo je le. A maŋ maanoo la daa fo de. Because maanoo a ko a be wo le ke la n ye 700 ti, biriŋ a be campaign kono. Bii maanoo miŋ Adama be a ke la n ye, Adama ko a be a ke la n ye 700 ti. Adama Barrow ye maanoo tara 1000 ne. A ye doolu tara 800, a ye doolu tara 900. A ye doolu tara 1050. Bii Adama Barrow la jamaanoo maani bootoo 1650, 1750, 1850, 2000, 3000. Maani bootoo. Bii. So a ka ɲiŋ nendiyaa diyaamoo miŋ bee ke, Adama ye ntolu dundi masiiboo le kono. Adama ye ntolu kasaara le. A ye n tiɲaa le. Ok. Niŋ ŋa a moyi Adama Barrow la, a ka miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, demokarasii tambita a naanee la le. Baawo ɲoo neŋo niŋ ɲoo baa neŋo niŋ frustration miŋ be social media, a semboo warata baake le. So demokarasii tambita le. So Adama le ye demokarasii tambindi jaŋ. Ate le ye demokarasii jawuyandi, ate le ye demokarasii taa, a ye bankoo diŋolu la demokarasii tiɲaa. Demokarasii te Gambia kono de. Demokarasii ti jee de. Adama ka a miira ko moolu be ɲiŋ diyaamoo miŋ na, n tuŋ faŋo bulu m be diyaamu kaŋ, demokarasii le mu, wo nte demokarasii ti de. Miŋ ne naŋ ka diyaamu, i be wo le jiibee la. Moo doo be diyaamu kaŋ a niidiyaa le la. A be freedom wo le kono, a be diyaamu kaŋ. Bari moo doo be diyaamu kaŋ, a be diyaamu kaŋ niikuyaa le kaŋ. A la niikuyaa le a tinna a ka diyaamu. Ok, Gambia duŋ na diyaamoo, a bee mu niikuyaa dammaa le ti. Wo le ka Gambiyanoolu diyaamundi, bii ɲanta a tara la ntolu ŋa n deyi. Wo le naŋ ko Adama Barrow ye bankoo diŋolu la demokarasii niŋ i la freedom wo le tampa. Niŋ i ye a moyi tampa wo le mu, someone interfering with something in order to cause damages. In order to cause damages. You understand ne? Okay, or make unauthorized alteration. Adama Barrow, ate dunta Gambia bankoo kaŋ ne ŋa mansayaa dii a la le, a be damages dammaa le cause kaŋ. Wo le mu ɲiŋ ti a ye n na demokarasii le tampa. Because muŋ ne mu, ntolu la ŋa demokarasii kele le, ŋa keloo le ke puru ŋa demokarasii soto, full time demokarasii soto. Aniŋ freedomoo. Ŋa tanka kendoo soto, ŋa marali kendoo soto, ŋa niidiyaa soto, ŋa diyaamu niidiyaa la, bankoo ye dookuu, bankoo diŋolu ye nafaa soto le dookuwo to. N lafita ɲiŋ demokarasii le la. Bari Gambiyanoolu la ɲiŋ diyaamoo maŋ ke demokarasii ti. I ye a loŋ, itolu ka wo le fo moolu ye. Haa, bii niŋ i ye a je i be i faŋo bulu i ka diyaamu, Adama Barrow le ye wo saabu. No, ntolu maŋ tara n faŋo bulu n ka diyaamu. We are not talking for our freedom of speech. No. Koleyaa le ka ntolu diyaamundi, aniŋ bataa, bii ntolu maŋ ɲaŋ na ɲiŋ diyaamoo bee ke la. Woto Adama Barrow le ye demokarasii tiɲaa Gambia bankoo kaŋ. Niŋ moo ɲanta muta la ka sii dulaa kiliŋ, Adama le ɲanta muta la ka sii dulaa kiliŋ. Kaatu muŋ ne mu, bankoo diŋolu ye keloo ke. Ka bankoo bondi koleyaa kono. Koleyaa miŋ ye a loŋ ko, ŋa buuteeroo le soto jee, ŋa sorondiroo le soto jee, m borita n na bankoo kaŋ, wuluu bankoo kaŋ, ŋa faaroo soto jee, ŋa tiiɲaaroo soto jee, ŋa naafulu kasaaroo soto jee. Adama Barrow faŋo le ye ɲiŋ fo a neŋo la. Waati wo waati n ka ɲiŋ fo n na diyaamoo kono le, n ka a senkaŋ, n duŋ be a senkaŋ na le. Adama le ye ɲiŋ fo. A ko, moo faa niŋ moo buutee niŋ sorondiroo niŋ naafulu suuɲaa, aniŋ kasaaraloo niŋ duumasilataa, a ko a be baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. A banta le baŋ? Duumasilataa banta jaŋ ne. Saayiŋ ɲiŋ ne duumasilataa semboo warata kunuŋ ti. Anduŋ niŋ wolu dunta tubaabu duu kono, Adama Barrow ka naa i murundi naŋ ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne. Deportationoo, Adama la mansakundaa be miŋ na, mansakundaa maŋ soto Gambia kono miŋ ka a ke. Bankoo diŋolu be i la bankoo samba kaŋ. I la bankoo diŋolu be enjoymentoo ke kaŋ, ka i la wuluulaalu taamandi, ka i hijindi. I ka wolu deport naŋ. Wo maŋ ke democracy tampa ti? Wo maŋ democracy tiɲaa? Wo maŋ bankoo la niidiyaa kuntu baŋ? Moo be niidiyaa kono, ka naa ka bankoo dundi niidiyaa kono, i ye a maarii deport de, i maŋ a niidiyaa kuntu. So duumasilataa maŋ baŋ. Naafulu tiiɲaa miŋ ŋa ka a fo, fo a ye Janneh Commissionoo loo. Moolu sonta ko i ye n na naafuloo suuɲaa le. Adama Barrow ye wo suŋolu le taa kotenke, a niŋ i be dookuwo la Gambia mansakundaa kono. Bankoo diŋolu, m be n dee la le baŋ? No, n te n dee la noo, because i ko suuɲaaroo miŋ be baŋ na bankoo kaŋ, wo suuɲaaroo maŋ baŋ, i ye wo suŋ kiliŋolu le taa kotenke, i niŋ i be mansakundaa kono. So Adama le ye a tinna democracy tampata ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ Adama le ye a tampa, Adama le ye democracy tiɲaa. Moolu miŋ ye n faa, i ye n buutee, i ye n soroŋ. Wo moo kiliŋolu, niŋ i ye Janneh ko TRRC loo, i sonta ko i ye n buutee, i ye n faa, i ye n kuntuŋ kuntuŋ. Hani bii Adama Barrow niŋ wolu le be dookuwo la mansakundaa kono. Jamaa le ye bankoo diŋolu la democracy tiɲaa. Bankoo diŋolu la keloo miŋ ke ka democracy kele ka a londi, ka freedom of speech kele ka a londi, Adama Barrow ye wo le taa, a ye a tampa. A be siiriŋ ka a ko ate le mansakee ti, ate le ye semboo soto. Bii a niŋ wolu le be dookuwo la. A ka naa muruŋ kotenke, a maŋ pasi de. Wo moolu minnu ye Yaya Jammeh la mansakundaa bee tiɲaa, i ye moo faa niŋ moo buutee niŋ moo soroŋo ke, i ye naafuloo kasaara, i ka i buloo coodi Yaya Jammeh la. Wo moo kiliŋolu miŋ Yaya Jammeh ye doolu bayi a la mansakundaa kono, Adama Barrow ka wolu le taa kotenke, a ka palaasoo dii i la. Hani bii a be palaasoo dii ka i la. Hani sooma a be palaasoo dii kaŋ mansakundaa la, miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu ye keloo ke, ka i la democracy kele ka a londi, ka i la freedomoo kele ka a londi, puru i ye i la ɲantoo soto, Adama Barrow ka wolu le taa ka i murundi mansakundaa kono. Adama ka a fo moolu le ko democracy tambita le. A maŋ tambi. Democracy la denna tamboo, ite le ye wo ke, ite le ɲanta muta la, i ye sii dulaa kiliŋ. Ɲiŋ miŋ be fo, ɲiŋ maŋ ke luwaa tiiɲaa ti? Ɲiŋ maŋ ke bankoo diŋolu la ɲantoo tiiɲaa ti? Adama Barrow comfortable ta, a niŋ wolu be dookuwo la. A ko bankoo diŋolu ye i deyi, m be n deyi la ɲaadii? Ŋa ɲoo ɲininkaa, ntolu be n deyi la ɲaadii le? Kaatu ntolu be bataa le kono, hani saayiŋ m maŋ bo a kono. Ŋa keloo ke puru ŋa bo bataa miŋ kono, m maŋ bo noo wo kono. Saayiŋ Adama Barrow ko ŋa n deyi, m be n deyi la ɲaadii? Bankoo diŋolu, ali be ɲiŋ jiibee ali faŋo fee. Wallahi, hani NPP nkoolu ye a loŋ ko n ka miŋ fo, n ka tooɲaa le fo. Wallahi, Ala loŋ, Ala be seedeyaariŋ a la ko n ka tooɲaa le fo. Democracy la tiiɲaa, Adama Barrow le ye wo saabu ɲiŋ bankoo kaŋ. De, ali ko ntolu ka diyaamu niidiyaa la, niŋ i ye a je m be diyaamu kaŋ, moo maŋ arrest, moo maŋ muta, Adama Barrow le ye wo saabu. I be diyaamoo jiibee la, n ka diyaamu daliili jamaa le kamma. Bii ntolu maŋ ɲaŋ na diyaamu la. Atolu ka diyaamoo miŋ fo, fo Adama Barrow fitiita diyaamoo kono. Adama le ye a faŋo fitindi diyaamoo kono. Adama le ye a tinna moolu be diyaamu Keba against kaŋ. Adama le ye a tinna moolu be diyaamu Keba kajafi kaŋ. Kaatu Adama Barrow le ye bankoo diŋolu dundi problemoo kono. Ŋa keloo ke, ŋa falindiroo ke, Adama balanta. Adama ka a neŋo le diyandi bolonkononkoolu ye ko ate be dookuwo la. A ka miŋ ne dookuu? A ka miŋ dookuu, a ye a fo n ye. Ali a ɲininkaa, a ka miŋ ne dookuu. Ŋa a je le a ye bridgeoo konti jee. A bridgeoo, i maŋ wo dookuu de. I maŋ bridgeoo dookuu de. A ye maanoo fo jee, a maŋ maanoo la price, bari a ye jambandoo la price fo le. Wo jambandoo miŋ a ka naata a samba, ale. Ŋa a miira i ko le be suuɲaa kaŋ ka taa waafu. Bankoo la kodoo, bankoo diŋolu la naamoo. I ye a saŋ, i naata a dii i la. Puru i ye a saŋ, i ye dookuwo ke a la. I ye a muta, i ye a bee suuɲaa ka taa waafu, i faŋo ɲaa be a la, i maŋ moo muta a kono. Adama miŋ niŋ i be suuɲaaroo la, a ka i sembentuyaa. Serunkoo jaŋ Adama ko, a ye jambandoo miŋ saŋ, a nene maŋ soto Gambia kono. A faŋo loota a ko moolu le be a, i ye a dii miŋ la puru i ye a waafu, wolu le ka taa waafu wandi bankoo kaŋ. Miŋ ne naa mee arrest? Miŋ ne naa mee arrest? Adama Barrow, niŋ i ye a je seruŋ a ye jambandoo samba naŋ, a ka a le ye 700 ti. Adama Barrow lafita a le kartee fayi a la moolu ye, a ye minnu londi. Adama Barrow ka kartee fayi moolu ye, a ye minnu londi, wo le naa a ye jambandoo samba naŋ. A ka a fo ali ye ŋa a waafu 700. Ali si naa jiibee jaari ka naa le. Niŋ Ala ye m bee ke siyo, m bee siyo maa bee. Jaari bi naa next year. Ali ye a jiibee Adama be jambandoo ke la ɲaameŋ. Kaatu election te keriŋ saayiŋ, election o banta le. Bari ali si naa jiibee Adama be funti la le ɲaameŋ. Adama Barrow be teŋ ne. Niŋ Adama suulata ali la, a ka a neŋo le diyandi. N ka ali ye ko, Adama be ɲiŋ nendiyaa miŋ be i la boloŋ kono. Adama be bolonkononkoolu la sondomoo le suuɲaa kaŋ. Puru i si kartee fayi a ye naa loota 2026. A ka wo le fo i ye ko m be loo la le. Adama ka wo le fo bolonkononkoolu ye ko m be loo la le. Niŋ i lafita loo la, i ka koridaa le loo, wo le naa m be biiroolu loo kaŋ. Ɲiŋ biiroolu maŋ ɲoŋo soto. A be wo le fo kaŋ. Adama be loo la le. So ka taa bolonkononkoolu miiroo suuɲaa, puru i se karte faa, i ye faa Ousainou Darboe la, i ye faa oppositionolu la. Adama taata wo campaignoolu la boloŋ kono. Adama ka campaignoo commence duŋ na le de. Adama Barrow campaignoo, a ka a commence duŋ na de. Adama be dewuriŋ ɲiŋ 2026 la baake le. Kaatuŋ Kombo Adama te feŋ soto la wo to. Kombo Janjaŋ, n be pareeriŋ wo la le faŋ. Ntolu be pareeriŋ kuwo bee le la ɲiŋ electionoo kono ɲiŋ miŋ ka naa. Ntolu nene te suuɲaa la electionoo la jaŋ koteke, Kombo jaŋ koteke. N be pareeriŋ wo la le. So Adama ye a loŋ ko Kombo mu problemoo le ti. Saayiŋ i ka taa bolonkononkoolu le neenee, puru i se karte faa, a se siikuu, a ye i neenee naafuloo taa, a niŋ a kasaara. A niŋ a konkoo niŋ mindoo ɲori kaŋ. Ali be exampleoo taa la miŋ na, bolonkononkoolu. Ali be exampleoo taa la miŋ na. Biriŋ a ye alimaamoolu kumandi Manka Mankundaa, ŋa a miira a ko maani boto 100,000, a ka naa wolu samba wolu ye, puru ka wolu neenee, wolu ye laa a kaŋ. Wo alimaamoolu. Yoo, bari saayiŋ, ali ye Adama je bii m be temboo miŋ to, a la politician jamaa le ka yaayi boloŋ kono. I niŋ doobulu kebeno ka maanoo niŋ sukuroo dii ali la, ka kodoo dii ali la, ali te a je la, a maŋ suula ali la foloo. A maŋ suula ali la foloo, a be ali neenee kaŋ ne foloo. Niŋ a ye ali neenee kumoo fo ali ye, niŋ a pareeta, niŋ electionoo ka naa, i ye naa maanoo samba ali ye aniŋ sukuroo, niŋ a naata campaignoo la ka a fo ali ye ko, ŋa a fo ali ye le ko m be dookuwolu la, n na wo naa jaŋ, biriŋ n naata biiroo yeloo la, n ko ali ye nte be dookuwolu la, nte mu dookuulaa le ti. I bika a je n ka naa miŋ dii ali la. Adama Barrow ka bankoo diŋolu samba teŋ ne. I ye a loŋ a ko, Sile Fandoo a niŋ a maŋ naa, a bota mitiŋo la daameŋ. A ye ɲiŋ fo daameŋ, a ko Sile Fandoo a niŋ a maŋ naa. A ko bari, a bi naa Meet the People sitoo le la. A ka naa banku bee muruŋ muruŋo la. Niŋ a naata wo banku bee muruŋ muruŋo la, wo waatoo la a niŋ Sile Fandoo bi naa. M maŋ a loŋ a niŋ muŋ Sile Fandoo le je taa wo le kaŋ. Ŋa a loŋ a niŋ miŋ bi taa la i kaŋ. Ka moolu neenee doroŋ. Bankoo suulata miŋ na wo le mu, bankoo bee fandi maanoo la, i ye a daa jindi 700, ite le ye a fo. Bankoo la lopitaanoolu bee fandi booroolu la. Bankoo la fondinkeelu employ. Bankoo la duuma silataa, niŋ i lafita a baŋ na, duuma silataa kana ke, i be fondinkeelu le employ la, i ye i empower. Miŋ ne fo fondinkeelu ye, fondinkeelu, boloŋ kono fondinkeelu niŋ Gambia fondinkeelu, aniŋ Kombo fondinkeelu, ali i lamoyi baake. Adama Barrow seruŋ ko député buŋo to, a ye miŋ ne fo. A ko fondinke 150, 150 youths a be wolu employ la. A ye wo le fo. Biriŋ ate bota député buŋo to, Musa Drammeh taata député buŋo to. Député le ye Musa Drammeh ɲininkaa. Musa Drammeh ko kodi ti jee miŋ be laariŋ puru ka fondinkeelu sembentuyaa. Musa Drammeh ye ɲiŋ fo député buŋo to. Adama Barrow ko, kodoo bi jee le a be laariŋ ka fondinkeelu sembentuyaa. Musa Drammeh ko a maŋ soto. Saayiŋ ali a fo n ye jamaa le taa mu tooɲaa ti? Ɲiŋ moo fuloo. Président wo niŋ a la ministre. Seruŋ koteke a taata député buŋo to. A ko moo 150,000, a be wo le taa la, a be dookuwo dii la wolu la. Adama maŋ moo 1000 faŋo dookuwo dii noo wo la. Kabiriŋ seruŋ, kabiriŋ a siita mansa siiraŋ kaŋ fo bii, hani moo 1000 Adama maŋ employ noo. Moo 1000 Adama Barrow maŋ employ noo sanji 7 bii ɲinaŋ, walla seyi, Adama maŋ moo 1000 employ noo. Wo kaloo bankoo diŋo bee teema, a ka i miira doroŋ a ka a fo ali ye ko 150,000 employment. A be a bondi la miŋ? Fondinkeelu, Adama be ali neenee la. Ministre niŋ Adama le ye ɲiŋ fo député buŋo to. Adama Barrow ko ɲiŋ, a taata ministre ko ɲiŋ. Kodoo ti jee puru fondinkeelu. A ye a fo seruŋ ko, a ye a fo seruŋ. A ye jamaa le employ ali kono. Niŋ a lafita ali employ la, a te ali deport la. Niŋ mansa kundaalu be looriŋ, wo mansa lafita bankoo diŋolu maakoyi la, sako fondinkeelu, i bika i deport. Because deportationoo ka dookunteeyaa le lafaa bankoo kaŋ. Anduŋ niŋ i ye i deport, i ka million euro miŋ dii itolu la. I ka million miŋ dii itolu la puru i ye a dii wo moolu la i ye minnu deport. Hani dalasoo i bika a dii wolu la. Wolu fuwaarimaa le ka seeyaa. I naata i niŋ dookunteeyaa, i ye kodoo miŋ dii i la, i maŋ wo kodoo dii i la. I niŋ konkoo niŋ mindoo bee, aniŋ stressoo. Doolu ka faa, doolu ɲaa le ka maa, doolu ka keloo ke, doolu ka ke suŋo ti. I maŋ moo employ, i ka i deport naŋ. Adama maŋ ali employ, a ka ali deport. A ka a fo ali ye ko, nte be atolu ye jaŋ, m be dookuwolu la, m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. Adama maŋ taa feŋ ke la fondinkee ye jaŋ. Ali bori a noo kaŋ doroŋ, ali siŋolu ye kati doroŋ, ka ali ye boyi motoo kaŋ, accident wo soto ali fee doroŋ, ali fili jee wo ɲaama. Adama Barrow be wo le ɲaama. Adama ka suulee la waatoo miŋ na, niŋ i be korokiriŋ. Niŋ a taata fo a la suuloo banta i bala, Adama bika suulee le koteke. Hani NPP, Adama ka i samba wo le ɲaama. Niŋ electionoo ka naa, a be i use la le. A be i la chairmanoo bee sembentuyaa la. A be tara la i kooma. Electionoo be baŋ na, Adama be a koo dii la ɲinnu bee la. Employmentoo bi naa, NPP be diyaamu la le fo i ye bataa foɲoo kono. Adama Barrow te i danku la, moo wo moo diyaata a ye, a be wo le ke la jee, miŋ maŋ bataa a ye, a be wo le ke la jee. I be diyaamu la, niŋ i bataata i be fuɲaa, a te i danku la. Adama Barrow be wo le ɲaama. So niŋ a ka a fo ali ye ko m be employment dii la fondinkee la, ŋa jana niŋ jana le dookuu. Adama be neeneeroo dammaa le ke kaŋ. Niŋ Adama ko a ye dookuwo ke, a ye dookuu jelu le promisoo landi? A siyaata dookuu 100 niŋ feŋ ti, Adama ye miŋ promisoo landi. Siloo dammaa dammaa taata fo sila 70 niŋ feŋ. 70 something road, a ye miŋ beroo laa, feŋ ti jee miŋ kumaasita. Aniŋ dookuwo minnu pakitee maŋ baŋ i be sakiriŋ. Aniŋ dookuwo minnu kodoolu jota, feŋ maŋ ke wolu ti kunnatooloo la foloo. Kaatu OIC la five star project, five star hotel, hani saayiŋ beroo laata wo to, dookuu maŋ ke jee. Niŋ a ka a fo moolu ye December la, wo be baŋ na, wo be baŋ na noo December ɲaadii? So Adama Barrow le be wo ɲaama. Bolonkononkoolu, a bi jee le, a be ali neenee kaŋ ka ali la sondomoo suuɲaa, ka Ousainou Darboe tiɲaa jee aniŋ UDP, pour ali ye ali koo dii wo la, ali ye karte faa ate. Adama Barrow ɲiŋ ne mu a la taarambuloo ti. Yes. Ali si i lamoyi a la, a ye muŋ taariki kuma le fo. Adama, niŋ i ye a jiibee, niŋ ali ye a jiibee, si i lamoyi a ka miŋ ne fo boloŋ kono, a ka muŋ taariki kuma le fo jee fo moo ɲanta wo le fo la baŋ mansakee. Ali bee si i lamoyi a la, a ka miŋ ne fo boloŋ kono. Suma benn seede mu ngi toog fii léegi. N na seede kiliŋo be jaŋ saayiŋ. Soo laajoon Seefu Dawda Yok dina nekk suma seede. Seefu Dawda Yok budu ɲininkaa. Moo xam na lu ma liggéey ba si dëkkam. Ate ye a loŋ ne n ŋa miŋ ke a la seefu bankoo to. Soo demee URR, suma seede yaa ngi foofu. N na URR na seedoolu bi jee. Soo demee Farafenni si bridge bi, suma seede yaa ngi foofu. Farafenni Balibu jaŋ, i la bridgeoo. Man suma loxo bi si Gambia yëpp la nekk, Gambia yëpp laa nekk di liggéeyal. Kuwo be Gambia bee le kono. Te Gambia yëpp ñoo ma tànn. Aduŋ Gambia bee le tambindi. Ku ma sànniloon, ku ma sànniloon yëpp suma njaboot lañ. I ye karte fayi, i maŋ karte fayi, a bee mu n na mara. Yëpp laa nekk di liggéeyal. N be dookuwo la bee le. A la ɲiŋ kono kuma doo bi jee, tooɲaa baa le wo ti. I ye a loŋ ko, niŋ i taata Farafenni bridgeoo bi jee, Farafenni bridgeoo Adama maŋ wo dookuu, Adama maŋ wo kalamuta faŋ. Wo dookuwo starta ɲaama, a niŋ kodoo doo, Adama maŋ feŋ loŋ wo to. A banta ate le waatoo la, n sonta. Macky Sall ye a ke a taa ti, waatoo Macky ka naa campaign la, a ye wo bridgeoo ke a taa ti, ko ate le taa mu. Ok, a ye kuma doo fo a la ɲiŋ kumoo kono, a ko, i ye karte fayi a ye, i maŋ karte fayi a ye, ate le mu i la ɲaatonkoo ti, ate le mu président ti. Adama Barrow le ɲiŋ bankoo la président ti. I ye karte, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I ye karte fayi a ye, i maŋ karte fayi a ye, Adama le mu président ti. Anduŋ i si a buuɲaa ko président le mu. Bari a fanaŋ si moolu buuɲaa ko ate le ye i mara. A si moolu la ɲantoo dii i la. Moolu be suulariŋ miŋ na a ye wo ke. Bankoo la luwaa ye miŋ fo a ye taamaniŋ wo la. Because Adama Barrow buka taa niŋ bankoo la luwaa la. Adama be nendiroo dammaa le la a la ɲiŋ campaign kono. Bari miŋ mu tooɲaa ti ɲiŋ kono, a seneyaata, a loota kak. Ntolu bee mu Adama la marali moolu le ti, n na président le mu, ate le be bankoo mara kaŋ. Wo le na waati wo waati niŋ n diyaamuta moolu ko n ka a yaamari le. Hani, ntolu le bee taa mu Adama ti, NPP taa nte. Bankoo bee le taa mu, bankoo bee le ka i la naamoo joo, bankoo bee le lafita a la a ye dookuwo ke. So n ka n na naamoo joo daliiloo miŋ kamma, wo le mu Adama ye n na bankoo dookuu. Niŋ i ye a je bii moo doolu ye bo Adama Barrow to, niŋ i ye a je Adama la supporter jamaa bee ye i koo dii a la, niŋ i ye a je moo doolu bi jee, alifaa doolu bi jee Adama noo kaŋ, i ye i koo dii a la, Adama Barrow la laahidi timmandibaliyaa le ye a tinna i ye i koo dii a la, aniŋ Adama ka kumoo fo le saayiŋ moolu ye a loŋ ko a maŋ ke ko a ka laahidoo le faŋo dii de. A ka neeneeri kumoo le dii, because Adama ka naa le a ye neeneeri kumoo fo ali ye. Ko n be ɲiŋ ne ke la, n be ɲiŋ ne ke la, n be ɲiŋ ne ke la. Niŋ ali ye ɲiŋ ke, n be ɲiŋ ne ke la. Niŋ ali, because a ko, a ko bolonkononkoolu ye ko, niŋ ali ye karte fayi n na député le, saatee 700, n be wolu dookuu la. Kuraŋo niŋ siloo niŋ jiyo. Wo maŋ soto, hani bii a maŋ soto. Ali ɲanta a ɲininkaa la le. Wo diyaamu kiliŋ kono la ko million 14 ne naata, Chinese le miŋ fee pour i ye kuraŋo dii bolonkononkoolu la. Wo million 14, hani bii kuraŋo maŋ dii noo wolu la. Hani bii kuraŋo maŋ soto noo wo to. Ɲaadii, a ye kuraŋo miŋ saba naata a bondi Sénégal ka naa samba naŋ Gambia kono jaŋ pour i ye Gambia supply. Gambia be boyi kaŋ wo to billion le la, billion of dollars, millions of dollars. Saayiŋ i la billion dollar jelu le be n na? Wo ye Gambia murundi kooma le, wo le ye Gambia la mansakundaa boyindi, ɲiŋ kuraŋo. So wo maŋ ntolu nafaa feŋ na, wo be n faa kaŋ ne. Ok? So Adama Barrow ka operate teŋ ne. Bari a ye kuma kiliŋ wo sotota jee, ŋa wo fo ali ye, n be a seyiŋ kaŋ na. Ntolu bee be Adama Barrow la koto, ntolu ali na président le mu. Wo le na n ka a fo a ye Adama dookuwo ke, kanuntelu miŋ ye i koo dii i la, i be muruŋ i kaŋ ne. Ali ko ŋa n deyi. Adama be bankoo tiɲaa kaŋ, a ye bankoo la démocratie tampa. Ali ko ŋa n deyi, n be n deyi la pour muŋ? Muŋ ne na n be n deyi la? Ali na n deyindi. Adama miŋ faŋo be diyaamu kaŋ, ate be wo deyindi la jaŋ. Baawo moolu te i la diyaamoo ke la, i ka a fo IG te arrest niŋ samba naŋ. A tara wo le ye miŋ fo, i ye tooɲaa le fo. Fo luwaa fanaŋ ye wo le fo. Wo le na n ka a le Adama Barrow be luwaa tiɲaa kuwo le to. Ate le be luwaa tiɲaa kaŋ, ate le be luwaa tampa kaŋ. Because moolu te diyaamu la. Moolu te diyaamu la kuu la miŋ be keriŋ bankoo kaŋ. Niŋ nte loota n ko, bankoo la naafuloo bee be kasaara kaŋ ne, mansakundaa le be a suuɲaa kaŋ. Tooɲaa loŋ, mansakundaa le be a suuɲaa kaŋ, aduŋ Adama Barrow la a sembentuyaa. I ye a miira IG be naa nte muta la wo la le? IG te naa nte muta la wo la de. Because wo le mu tooɲaa ti. Députélu be naafuloo miŋ noo kaŋ bii, ministre bundaa wo bundaa, tiɲaaroo miŋ bee keta jee, auditolu ye suuɲaaroo niŋ tapaleyaa miŋ bee fo procurement na karoo la, aniŋ naafuloo la kasaaroo la karoo la, kabiriŋ Office of the President, Adama Barrow faŋo la office o, kabiriŋ Central Bank, kabiriŋ GPT, a too le, Port Authority, kabiriŋ ministry bundaalu to, jamaa le ye fo, wolu ye wo fo, wo le mu i la dookuwo ti, n ka i joo wo la. Woto mansakundaa le be bankoo la naafuloo suuɲaa kaŋ ka a tapaleyaa, Adama Barrow ka a sembentuyaa, because ate le marata ɲinnu bee la. Jamaa le be moo muta la wo la, ali a fo n ye. So Adama ye tee sabari, ate le be bankoo tiɲaa kaŋ, ate le ye suŋolu employ. Luwaa balanta miŋ na, ate le be a ke kaŋ. Luwaa ye miŋ bayi, a condemn. Ko niŋ i ye tiɲaaroo ke, kuluuloo le ɲanta laa la i kaŋ, Adama le balanta a la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le moo kuruŋolu dammaa le be mansakundaa kono. Wo le ɲiŋ mansakundaa tiɲaa. A be wo le ɲaama. So bari, n bee be ate le koto. N nene ŋa ɲiŋ fo NPP nkoolu ye ko, ali taa nte Adama Barrow ti. UDP taa nte, bankudiŋolu le taa mu, moo bee le karte fayi Adama sindi. Moo ye a fo a ye, i maŋ a fo a ye, i bee be a koto le. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Adama Barrow, I really concur. I totally concur with you for that statement. Wo statement n laa baata i la wo la le. Wo le mu tooɲaa ti. Ok, bari n si naa lamoyi Adama la koteke. Adama ka muŋ tamali tamali kuma fo le fo, mansa maŋ ɲaŋ na ka miŋ fo. Mansa fo kumoo mu miŋ ti, Adama be ka wo fo. Adama be ɲiŋ kampeeɲoo miŋ kono, Adama taata moo neŋo niŋ moo tiiɲaa dammaŋ la. Aniŋ ka a fo ko sembentuyaa, ka a faŋ ke ko ate le ye kuwolu ke. A taata wo dammaŋ la, niŋ i ye a la kumoo jiibee, Adama be fambaŋ doolu la. Kaatu a ye a fo a la diyaamoo kono ko niŋ i lafita sii la, i ka structure le loo, a ye wo le niŋ a ye biiroo loo. So a lafita sii la le. A la wo lafita sii la, Adama taata moo tiiɲaa la, ka a faŋo bambandi. Nte le ŋa ɲiŋ loo, nte le ŋa ɲiŋ loo, nte le be youthsolu ke la tenteŋ, ŋa jana niŋ jana loo le. Farafeɲi Bridge a ye wo bondi jee. I ye understand? A ko ate le ɲiŋ dookuwolu bee ke. A ka ɲiŋ dookuwolu minnu konti. Adama maŋ dookuu le faŋ ke jaŋ. A be fambambaŋ doolu la pour moolu si jiki a la, i si karte faa a ye. Bari niŋ a ye wo fambambandoo ke, a ka naa opposition taa, a ka naa wolu tiiɲaa. Niŋ democracy ka tampa jaŋ, niŋ ali ye a jiibee, ŋa lamoyi a la domandiŋ, ŋa lamoyi a la domandiŋ, janniŋ n be tambi la. Because Adama le ye democracy tiiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Saayiŋ m bee si lamoyi a la koteke, a ye continuer. Waaye démocratie bi nag mu ngi bugg a ëpp. Bari democracy ɲiŋ lafita le ka tambi la le. Démocratie mu ngi bugg a ëpp. Ali ye lamoyi, a ko democracy ɲiŋ lafita le ka tambi la le. Fu mu nekk nii doxalin bi dafay wecceeku. Saayiŋ taamandiri ɲaa be faliŋ na le. Doxalin bi fo mu wecceeku. Taamandiri ɲaa a be faliŋ na le. Bari na. Ali ye lamoyi. Yabaate bi bari na. A ko kutunayaa siyaata. Waxi ñàkk fayda yi bari nañ. Kuma kalantaŋolu siyaata. Waxi bu daani sareet yi bari na. Minnu boyita sareetoo kaŋ. Waxi pour yàq suma réew mi bari na. Kumoolu minnu puru ka bankoo tiɲaa. Wax yoo xam ne dafa indi fitna si réew mi fii bari na. Kumoolu minnu si fitinoo wulu bankoo kaŋ, a siyaata. Loolu nag fu mu nekk nii jeex na. Léegi président Barrow bees la. Ok, a ka miŋ fo teŋ ko waaji Budaanu sareeti dohina. A ka Ousainou Darboe le fiinaari wo to. A ka miŋ fanaŋ fo ko, Adama Barrow, a ka miŋ fo, m maŋ a loŋ fo ali ka a la kumoo moyi le baŋ. A ko, democracy tambita le. Bari ate Adama Barrow, ate ka naa londiri le ke kuu la miŋ ye a loŋ ko i be faariŋ social media. Ɲiŋ nendiroo, ɲiŋ kajafiroo, miŋ be social media, kuma kalantaŋ foo miŋ be social media. Aniŋ kuma kalantaŋ foolu minnu be foo kaŋ, a ko a ka naa wolu le stop. Bari saayiŋ, ali ŋa a jiibee, ɲiŋ kuma kalantaŋolu minnu be foo kaŋ, jamaalu le be ɲiŋ foo kaŋ? Ɲaatonka jamaa le be Gambia kono jaŋ? M be ɲoo ɲininkaa kaŋ. Adama ko kuma kalantaŋ foo siyaata le. Ali a fo n ye ɲaatonka jamaa le be Gambia kono jaŋ, miŋ ye a loŋ ko hani opposition leader le mu. Kabiriŋ ruling party, Adama Barrow la party, ka naa fo oppositionolu. Ali a fo n ye jamaa le be kuma kalantaŋ foo kaŋ bankudiŋolu ye. Moo bee ye wo jaaboo loŋ ne. Jamaa le ka kuma kalantaŋo fo. Jamaa le ka kuma tiiɲaariŋo fo. Jamaa le ka kuma koŋo fo miŋ maŋ soto. Jamaa le ka kumoo fo miŋ te keeriŋ. Kuma kalantaŋo. A ko, Adama ko kuma kalantaŋo. Saayiŋ ŋa muruŋ Adama la kumakaŋo kaŋ. Adama ko a silata kabaa santo 500 meters. Ali a fo n ye 100 meters yiroo be bankoo dulaa dulaa maa le to. Ali a fo n ye ɲiŋ bankoo kaŋ. 100 meters yiroo, ali a fo n ye. Adama ko ate silata kabaa le santo 500 meters. Wo mu kuma kendoo le ti. Adama Barrow ko, a taata safoo le ke furee daa kono. Misilime keebaa bee tuloo be a la, ate le ye a fo. Wo ɲanta ka ke baŋ? Wo mu kuma kendoo le ti. Wo mu kuma kendoo le ti baŋ? Yoo, Adama Barrow ko, ate le ye jatoo faa. Anduŋ Adama taata kali Senegal le. Adama le ye ɲiŋ bee fo. Saayiŋ wo mu kuma kendoo le ti. Ali i lamoyi ɲiŋ na. Adama ko, niŋ i taata Nigeria mobile TikTok i gela gadino jiboŋ Gambia jaŋ. Ali i lamoyi de. Adama le ye ɲiŋ bee fo. Fo wo fanaŋ sindi se ke noo le baŋ? I ye a loŋ wo bee te ke la noo. So ali ɲaatonka kiliŋ fo n ye Gambia kono, miŋ ye a loŋ ko opposition leader le mu, miŋ ye a loŋ ko a ka ɲiŋ kuma siifaalu fo bankudiŋolu ye, miŋ se n landi noo a la, walla miŋ se n landi baliyaa noo a la, pour n ka naa karte dii a la. Ali a fo n ye. Adama Barrow ye a faŋo disqualified le fo ka baŋ. Adama maŋ ke mansa ti moo ɲanta bula la miŋ noo kaŋ sako i si karte faa a ye. Adama le ye a faŋo murundi kooma. Niŋ Adama ka loo a ka a fo kuma kalantaŋ foo niŋ saayisayi kuma foolu niŋ moolu minnu be sareetoo kaŋ, a bee be stop la jaŋ ne. Adama Barrow le ɲanta a fo la wo le ye a stop. Adama dammaa le be wo ke kaŋ jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A la audio niŋ a la video le be m bulu, miŋ ye a loŋ ko n te faniyaa laa la a kaŋ. Moo te Adama neŋ na jaŋ. Adama faŋo le fo kumoo, moolu ka a murundi wo le kaŋ. Ali i lamoyi hani saayiŋ. Maa ngi fàttaliku. A ko hakiloo be a kaŋ. Bu ma nekkee xaleel. Kabiriŋ m be dindiŋyaariŋ. Suma yaay déggul olof, waaye ñaari làkk rek la dégg si olof. M baamaa maŋ Suruwaa kaŋ moyi, bari kaŋ fula ye wo moyi jee. Bés bu nga xam ne mere na la. Luŋ miŋ na niŋ a kamfaata. Mu ne la tey. A ko i ko bii. Maa déet maa waaw. Maa déet maa waaw. Ok, ali ye a lamoyi, ɲiŋ mu kuma kendoo le ti. Mansa le ɲanta loo la bankoo diŋolu ɲaatiliŋo la, i ka ɲiŋ comedian actionolu ke jee. Mansa. A ko ate baamaa, ate dindimmaa, niŋ a baamaa kamfaata a kamma, a baa maŋ suruŋ a kaŋo moyi, wo ka a fo ate le maa dee maa waawu. Maa dee maa waawu. Ŋa wo le safee n na headline o to, maa dee maa waawu. Saayiŋ sandoo kutoo le bondi Adama Barrow. A ka a baa ka a fo a ye le maa dee maa waawu. I ye a miira ko ɲiŋ, i ye a miira alitolu ye a muta ko. Dukare, n diŋo faŋo fele a be jele la, n diŋo. Wallahi n diŋo, n na diŋ kambandiŋo miŋ be sanji 7, wo le ka jele Adama Barrow la tenteŋ. A ko maa dee maa waawu. Ɲiŋ te masiiboo ti? Ɲiŋ te masiiboo ti ɲiŋ? Ali ko ɲiŋ te masiiboo ti? So, ɲiŋ mu kuma kendoo le ti. Niŋ Adama ka a fo banku diŋolu ye kuma kalantaŋ fo, wo le be baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama, ntolu la luwaa tiɲaa baake le. Ŋa naa muru back to the journalist. Adama ko, kuma kalantaŋolu be baŋ na jaŋ ne, yes. Baanendiri jelu le be social media bii, minnu be Ousainou Darboe baaneŋ kaŋ aniŋ UDP nkoolu? Baanendiri jelu? Jamaa le ye ɲiŋ baanendiroo saabu. Adama Barrow. Adama le loota Ousainou na, a ye a dooyaa jaŋ, a ye a deŋ. Moolu funtita i be Adama jaabi kaŋ. Minnu be Adama jaabi kaŋ. Moolu funtita koteke NPP kono, ka naa muru ka wo maariilu jaabi. Ka bula Ousainou na kaaneŋ a diyaata i ye ɲaameŋ. Wo le be keriŋ social media. Jamaa le ye a saabu. Ɲiŋ programme o, ɲiŋ conflict ɲiŋ a triggerta muntoo le? Wala where it is emanate? A fo a commenceta muntoo le, jamaa le ye a start? Adama Barrow le ye fitinoo maa. Ate le ye ɲiŋ sonkoo start. Ate le ye ɲiŋ nendiroo commence social media. Ɲiŋ miŋ be a dewuriŋ bii, a be a silariŋ, a maluta. A maŋ a loŋ a be miŋ ke la. Fo a ka a fo ko a kana daŋ ne ke wo la. Ate le ye a commence, ate le ye a sinna a be ke kaŋ. Ate faŋo le ye a start. So a faŋo ye fitina miŋ maa, saayiŋ a ka a fo moolu ye ko n be dandulaa ke la. Adama le be dandulaa ke la a fo kumoo la. Adama ka miŋ fo a be wo le stop la, niŋ a ye wo stop, i si a je moolu ye i deyi. Niŋ Adama Barrow maŋ diyaamu ka Ousainou Darboe maa, moo buka Adama Barrow maa jaŋ de. Nte buka Adama maa, nte la Adama Barrow maa mu daliiloo miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu ŋa n na feŋo le karafa Adama la, tiiɲaaroo miŋ be bankoo kaŋ, Adama le ye a advocate, Adama le be a koomaa sembentuyaa, biriŋ a sonta moo kuruŋolu la mansakundaa kono, hani saayiŋ a be i taa kaŋ. Yes. Bari Adama Barrow ye journalist jelu le muta jaŋ puru i ye i deyi? Adama Barrow ye human rights activist o muta jaŋ ne, i ye a diyaa kuyaa bula. A ko, wo be banku tiiɲaa la. A loota jee a ko a be fo Madi Jobarteh le ma, a ko wo le be bankoo tiiɲaa kaŋ, wo ye fitinoo le maa bankoo kaŋ. Feŋ te fo wo ye miŋ fo ko, Adama Barrow be ɲiŋ miŋ ke kaŋ a maŋ ke siloo ti. Ŋa bula nuŋ luwaa noo kaŋ, ŋa luwaa respect. A ko wo maŋ ɲaŋ na wo tooɲaa fo la. A ko Madi Jobarteh mu fitina tuŋo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Adama Barrow le ye a fo. Moo miŋ be looriŋ bankoo diŋolu la ɲantoo ka a kele, ka bankoo diŋolu niyo kele, aniŋ soto feŋo. Ate be laariŋ bankoo hadamadiŋolu la ɲantoo la jaŋ. Madi Jobarteh, ŋa a miira wo le mu kodi. Adama Barrow ko fitinantuŋo le, wo be fitinoo le maa kaŋ jaŋ. Pa Modou wolu bee mutata jaŋ ne. Bari moo ye Pa Modou threaten jaŋ ne, a ko a be a faa la. Pa Modou ye a maarii taa, a ye a record, a taata a report, siiɲaa jelu, hani bii i maŋ a maarii arrest. Hani bii i maŋ a maarii arrest. Moo loota jaŋ ne, joolaalu be baariŋ jaŋ, député ye a samba police. Député ye a koo dii i ye a bula, i ko a ye seesi suo koto, i ka Adama Barrow le support. Ali ɲiŋ ne mu luwaa ti. Adama Barrow, ɲiŋ ne mu luwaa ti. I ka ɲiŋ ne fo ko n be démocratie daŋ ne tambita le. Moolu ye moolu baalu neŋ jee, siyolu bee baalu neŋ jaŋ. I seeta i ka individualolu neŋ. Niŋ i ye i samba police, i ye i bula i see, i ko i ka Adama Barrow le support. Saayiŋ niŋ moolu diyaamuta ka ite against, i ko moolu ye i deyi, i la moolu ko moolu ye i deyi. Wo le be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Jamaa le ye luwaa tiɲaa, Adama Barrow. Policeolu maŋ i la dookuwo ke noo, security lu maŋ i la dookuwo ke noo. Security lu be dictate kaŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke siloo ti. Policeolu be dictate ke i la dookuwo kono, i maŋ i la dookuwo taamandi noo. CID be dictate ke i la dookuwo kono, i maŋ i la dookuwo taamandi noo. I maŋ fact taa ka establish, a maŋ ke noo. Wo le na niŋ i ye kiitiyo wo kiiti samba i ka boyi. Kaatu i be wo kiitiyo miŋ faŋo taa kaŋ, hani wo prosecutor miŋ faŋo be wo kiitiyo taa kaŋ, a maŋ ke a la needed puru ka a samba. Kaatu fabrication case lom. Case lom miŋ ye a loŋ ko a be fabricate le. Prosecutor faŋo ka a loŋ ko n te ɲiŋ case win na noo. I ye a dii n na le doroŋ. So, mansakundaa be taama kaŋ wo le ɲaama. Adama Barrow ye bankoo la department o bee dictate le. Policeolu maŋ tooɲaa londi noo, i maŋ tooɲaa taamandi noo. Niŋ i ye moo doolu muta, i ka wolu bula. Niŋ ali ye a jiibee, i baadiŋo mu moo wo moo ti, i ye a muta jee, i ka a bula le. Sunkutindiŋo miŋ ye a la boyfriend faa, niŋ n maŋ ɲina, i ka a bula le. Sunkutindiŋo miŋ ye a la boyfriend faa. Anduŋ miŋ niŋ ɲiŋ boyoo taata, miŋ ye jeemoo pile fo dindiŋo fanaŋ faata, i jita a bula le. Ɲinnu bee be bula kaŋ ne. Ali a jiibee doroŋ. Saayiŋ luwaa be taama la ɲaadii le? Adama Barrow be boloŋ kono, a be diyaamu la doroŋ, a be Ousainou Darboe kajafi la doroŋ. Atolu ye a miira ko, Ousainou Darboe kajafoo le be Adama Barrow samba la ɲaato. Fitinoo, moo wo moo be fitinoo maa la, kana i faŋo bondi a kono de. Fitinoo daa wo daa i ye a moyi ko fitinoo le bi jee, ite maarii kana i faŋo bondi wo fitinoo kono, i bi jee le. Fitinoo te maa la noo bankoo kaŋ, ite ke ite kuŋo ti jee. Hani, bari kayiroo fanaŋ te naa la bankoo kaŋ, i ke ite ti jee, i bi jee le. Bolonkononkoolu, Adama Barrow baaliyaa, ɲiŋ ne be ke kaŋ, a be ɲiŋ ne ke kaŋ ali la fanaŋ, a be ali neenee kaŋ ɲiŋ ne la. Ko a be sii la le, a naata wo neeneeroo la. A niŋ silafandoo bi naa la jee le, a ka a bi naa la jee le. Bari silafandoo mu miŋ ti, bankoo la président niŋ bankoo la ɲaatonkoo. Ka taa ɲaama ka a fondinkee le ko niŋ n taata i be a fo la le Adama Barrow ye miŋ ne dii i la. Moo maŋ taa a fo la Adama Barrow ye miŋ ne dii fondinkelu la. Bari Adama Barrow ye miŋ ne dii bankoo fondinkelu la, bankoo diŋolu be ɲiŋ ne noo kaŋ. Ite ka maanoo miŋ ti ko i ka taa a dii moolu la électionoo kono, wo maanoo banta domo la le. I ye kodoo miŋ dii i la, dapansoo banta i bulu le. 500 la wuli kiliŋ, i ye maani bootoo dii i la, a banta le. Bari saayiŋ, niŋ i ye maani bootoo ke 700 ti, bankoo bee kaŋ, bankoo bee ye i muta faŋ bankoo soto feŋo la le saayiŋ. Bankoo bee le ye i muta faŋ bankoo soto. Because wo bankoo le bee ka ite dapansoo dii ite la, wuli 100, wuli 15. Luŋ wo luŋ i ka miŋ taa, i ka a ke dapansoo ti Adama Barrow. Bankoo diŋo bee la kodoo le bi jee. So ka taa ka maanoo ti ka a dii moo kiliŋo la, walla aniŋ wuli kiliŋ, walla i ko pour i ye karte faa, i ye moo le londi. Niŋ wo tambita i te taa jee koteke, wo maanoo banta domo la le bii. Bari maani bootoo le be saŋ kaŋ bitikoolu to le. Maanoo miŋ ye a dii wolu la a banta le de. Bari maani bootoo le be saŋ kaŋ bitikoolu to le. So wo maani bootoo la saŋo bitikoolu to, wolu daalu be noo to le, fo niŋ a ka lafaa de. Bari niŋ i ye a daa jindi, bii ntolu bee le be tara la wo nafaa kono. Bankoo bee be tara la wo nafaa kono le. Diina i bi taa maanoo dii la moo la. So ka a fo fondinkee le ko, niŋ n taata i be a fo la ali ye le ko, Adama Barrow kono a maŋ tarakitoo dii i la, kono a maŋ motosayikuloo dii i la, kono a maŋ motoo dii i la. Moo maŋ taa wo fo la wolu ye. Ite ka ɲiŋ motoo miŋ dii la moolu la, i maŋ ɲaŋ na a dii la i la. Kaatu muŋ ne mu Adama Barrow? Yaya Jammeh ke la ɲiŋ ne la ko, a ka motoo dii moolu la le, i taata wo motoo bee buusii moolu la. Ka a fo fondinkee le ko, niŋ n taata i be ali ɲininkaa la, fo m maŋ motoo dii ali la baŋ, fo m maŋ tarakitoo dii ali la, fo m maŋ sayikuloo dii ali la. Bari itolu ye muŋ ne dii ali la? Opposition te feŋ dii la noo moo la jaŋ. Ite le marata bankoo la naafuloo bee la, wo opposition la naafuloo bi jee le. Wo naafuloo miŋ opposition ka a kele i bulu, ka bankoo kele i bulu, pour i kana bankoo tiɲaa, walla i be tiɲaaroo la, i be wo fo kaŋ. I la naafuloo i be wo le kele kaŋ, ko i be a tiɲaa kaŋ ne. Niŋ wolu be wo maraloo la, i ko niŋ itolu bi jee, itolu be bankoo dookuu la komi wolu lafita a la ɲaameŋ. I ka ɲiŋ ne kele. Bari i buka ɲiŋ kele ko i ka miŋ dii moolu la de. Anduŋ i maŋ ɲaŋ na moo kiliŋ je la i ka feŋ dii a la. I ɲanta a ke la bankoo le ye. I ɲanta a ke la bankoo le ye. A be wo le ɲaama. Bankoo bee ɲanta i muta faŋ na miŋ na, ite ka wo ke taa le ti, a diyaata i ɲaameŋ i ka a ke wo le ɲaama. So, ɲiŋ a be teŋ ne. N ɲanta n hakkiloo tu la Adama Barrow to baake le. Because a dangerous-ta le. A la niidiyaa kuwo niŋ a la suula kuwo la, niŋ a sutiyaata i la, a ka i neenee kuwo bee la. N ka ali ye siriŋo a bulata jiyo kono jaŋ ne. A ka a taata moolu le jiibee minnu la buŋolu boyita. Bari ɲinaŋ ali ye Adama Barrow je jiyo kono le. Ali a fo n ye jamaa le ye a je jiyo kono, a taata buŋ jiibee la? Ali te a je la jiyo kono de. Maa dee maa waawu. Ali te maa dee maa waawu je la jiyo kono, a ka taa buŋ boyiriŋolu le jiibee. Kaatu muŋ ne mu, bii ɲiŋ ke électionoo tambita le, ate suulata moolu bulu miŋ na, wo tambita le. Saayiŋ ntolu le suulata Adama Barrow la feŋo la. Maanoo le ye feŋo bee daa koleyandi Gambia kono. Because maanoo le ka domo luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Wo maani bootoo le be lafaa kaŋ. N taata fula musoo yaa fiiroo la. A ko, ŋa a ɲininkaa a la feŋo daa la. Saroo lem, saroo. N ko ali la sara teleŋo, ali ye ɲiŋ daa koleyandi baake le de. I ye a loŋ a ye miŋ fo n ye? A ko n ye ali ye alliance o miŋ daa koleyandi, n ka a bondi ɲiŋ fiiri feŋo le to. Wallahi, a ye a fo n ye teŋ ne, wallahi, Ala be seedeyaariŋ a la. A ko n ye fo ali maŋ alliance o lafaa. Alliance o miŋ ali ye a lafaa, n ka a bondi ɲiŋ ne to. Billahi, wallahi, wo le fo n ye, wallahi. N ko atolu le ye kartee fayi Adama Barrow ye ko. Adama ko luntaŋ maŋ soto. A ye ali neenee, ali ye kartee fayi a ye. Atolu luntaŋolu minnu ye kartee soto Gambia jaŋ. A ye ali neenee, ali bee laata ɲoo kaŋ, ali taata, ali ko ali be faasaroo la kartee fayi Adama Barrow ye, ŋa wo le fo a ye. N ko biriŋ ali ye kartee fayi Adama Barrow ye, Adama winta. A ye alliance foloo lafaa atolu luntaŋolu kaŋ, atolu. Ka a tandi ali la ko ali mu luntaŋo le ti. Nte Adama Barrow be ali neenee kaŋ ne ko luntaŋ maŋ soto. Pour n suulata ali la miŋ na ali ye a dii n na. Wo le mu kartee ti. Saayiŋ n winta le. Saayiŋ luntaŋo sotota le, atolu mu luntaŋo le ti. Ali alliance o joo 3790 dalasis. Ŋa a miira wo le mu, I'm sure. Because nte ko 70, nte ko 50, ate ko n ye ko no, fo 90 baŋ, m maŋ a loŋ. Fula musoo ye wo le fo n ye. N ko atolu le ye a ke. A ye alliance o lafaa, luwaasoo lafaata, marchandise o lafaata, moolu be boyi la, because i ye marchandise o je. Fuwaari bankoo kaŋ niŋ a daa koleyaata, a buka saŋ. Niŋ a maŋ saŋ, wo businessman o ka boyi le. Because i lafita i la feŋo saŋ, a maŋ saŋ. So wo business, wo le naa niŋ ali ye a jiibee, feŋ expire-riŋo siyaata bitikoo kono. Feŋolu miŋ expire-ta, i siyaata bitikoo kono le. Feŋ jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a expire-ta le bitikoolu kono. Miŋ ye a expire-ndi wo le ɲiŋ ti ko, fuwaaroolu le siyaata Gambia bankoo kaŋ, feŋolu daa be lafaa la, i buka a saŋ noo. Saayiŋ i ka a furaatu le. So wo feŋolu ka taa fo i ye tiɲaa. Fo i ye tiɲaa. So food safety fanaŋ maŋ maakoyi. I ka taa i ka a tara tibaamuɲoo i be a jani kaŋ kabiriŋ soomandaa fo tiloo ye boyi. A be laariŋ a kenseŋo, kankaŋo be sele la a la. Nte nene ŋa tibaamuɲoo saŋ ŋa a domo n kono ye n dimi. Kankaŋo miŋ be a bala. Nene ŋa a saŋ n kono ye n dimi. Feŋ te fo kankaŋo miŋ ka laa a bala. Pankeetoolu be waafu la siloo kaŋ kabiriŋ soomandaa i ka i jani. Fo tiloo ye boyi. Foɲoo be a fee la i buka a biti. Ɲiŋ domoroolu bee ɲanta cover la le. N maŋ a fo i kana fiiroo ke, moo wo moo ka baluu i ka fiiroo ke dabeŋ. Bari niŋ ali be fiiroo la, ali ka a cover. Ali ka a ke feŋ kono, ali ye a raapu. Walla ali ye feŋ ɲini, weeri feŋ ɲini, ali ye a londi. Aniŋ ali ye tubaabu ɲoo jandi, ali ka a ke wo kono, foɲo ka naa a maa aniŋ kankaŋo. Pankeetoo fanaŋ, ali ye weeri feŋ ɲini, ali ye a ke a kono. Moolu ka a je ko pe pankeeti saŋolu la, niŋ i naata i ye a saŋ. Ɲiŋ domoroo minnu ka domo i buka i kuu. Minnu ka domo i buka i kuu. Ali ɲanta ali ka feere ke i la, ali ka i cover. Because ntolu be i la safety le wo ti. So, ɲiŋ bankoo be tiɲaa kaŋ teŋ ne, Adama ye bankoo tiɲaa teŋ ne. Madi wo maa waawi bankoo tiɲaa teŋ ne. Kaatu a seddoo kutoo le wulindi. So, a be laariŋ teŋ ne. Ɲiŋ ne mu nte la yaamaroo ti bii, ka a fo ali ye ko, Adama Barrow le be wo ɲaama. A ka a jeeki jeeki, a be moolu muta la, i be i samba la, i be i bula la. I be kaariwolu muta la, i be i samba la, i be i bula la. I ko wolu ye i deyi. Nte n deyi la Yaya Jammeh bi jaŋ ne, n diyaamuta jaŋ, fo ŋa Yaya bondi. Ali ko moolu buka diyaamu Yaya waatoo, moolu ka diyaamu le. N be le Yaya Jammeh against jaŋ. Fo i be a against la kulloo le kono baŋ, fo ali be sila la ka duku duku ɲoo ye baŋ, fo i be a fo la i neŋolu la santo baŋ, bari n be le Yaya Jammeh against jaŋ. Nte niŋ Joe miŋ be keeriŋ. Biriŋ i ye a create miŋ be keeriŋ, nte niŋ Joe. Joe, ali Joe ɲininkaa. Information jamaa bee ka bo jee, a bee ka taa, nte le ka a bee send jee. Gambia jaŋ nte le ka a bee send. Miŋ be keeriŋ. Anduŋ m buka a fo duuma, n ka taa loo manoo le kaŋ, niŋ n be audio ke la. Ka taa loo manoo kaŋ, ka audio bondi. Fenke, a la security doo le, m maŋ a loŋ, Manjaki Boyo le, m fele ɲinata a too la. Fo Umpa le mu baŋ, ŋa Umpa le mu. Security soojaroo le mu, ŋa Umpa le mu. N nene be siiriŋ Yaya Jammeh be tambi la Dallas garage to. N be siiriŋ, n maŋ wuli, moolu wulita, nte be siiriŋ. A ko ŋa wuli, n ko a ye m baŋ. Kidoo be a bulu, a kidoo bondi le fo a ye a loŋ kaŋ, m keebaa doo le be jaŋ. A be jaŋ ne, a keebaa be jaŋ ne. Hani bii niŋ a ye n je a ka jele. Wo le ye n nefu m buloo to, a ye n wafu, a ye n wulindi. A ko n ye niŋ i maŋ wuli ɲiŋ be i buŋ na, n ko a ye m buŋ. N ko a ye m buŋ, wo nte problème ti. So, a be wo le ɲaama. A be wo le ɲaama. Yaya Jammeh maŋ wo bula wo la. Yaya maŋ wo bula wo la de. N nene ŋa boy doo fanaŋ je, n na batchmate le mu. N ko a je, boy, ali niŋ dookuwo be ɲoo la, a ye m baa neŋ. Soojaroo le mu, a ye m baa neŋ. Fo Yaya Jammeh le ko a ye moolu baa neŋ. Yaya maŋ wo kalamuta faŋ. So, wo moo siifaalu le be Yaya la mansakundaa kono. Ka Yaya la mansakundaa taa, ka a discredit, ka a tiɲaa. Because muŋ ne mu, marali kuruŋo ka wo le wuluu. Marali kuruŋo ka wo le wuluu. N be wo le kono bii. Adama Barrow la maraloo maŋ beteyaa. A la opposition le be siiriŋ, i be a fo la moolu ye ko, ali taa kaari arrest, ali taa kaari ke teŋ. Niŋ kaari maŋ i deyi m be a arrest la le. Because muŋ ne ye wo wuluu, marali kuruŋo le ye a wuluu. I ye a loŋ ko niŋ i ye a ke i be succeed la le. I ye a loŋ ko niŋ ŋa a ke a be ke la le. Wo le niŋ moolu ye moolu ne, moolu ka dafi niŋ i ye i samba police ka taa i kamma i ka i murundi, i ka a fo i ye i be NPP le. Walla i ka a fo i ka Adama Barrow support. Marali kuruŋo le ye wo bee saabu. Bari niŋ marali kendoo bi jaŋ, moo te a je la nendiroo ke la jaŋ, moo te a je la moo be a neŋ na, moo te a je la moo la naked picture bondi la. Yes, moo te a je la wo bee la. Mansa i be a horoma la, i ye a buuɲaa. I ye a la ɲantoo dii a la, i ye a la juu dii a la. Kaatu wo mansa ye bankoo diŋolu horoma le, a ye i buuɲaa, i ye i la ɲantoo dii a la. Marali kendoo ka ɲiŋ ne wuluu. A ka daajikoo kendoo le wuluu. A ka misilimeyaa so semboo la. A ka kirisiteniyaa so semboo la. Marali kendoo be wo le ɲaama. Bari marali kuruŋo, a ka kirisiteniyaa tiɲaa le. A ka misilimeyaa tiɲaa, kaatu muŋ ne mu, ɲiŋ diina fuloo moolu le be mansakundaa kono. Niŋ marali kuruŋo bi jee, wolu le be marali kuruŋ ke kaŋ, anduŋ i be diinoo miŋ to, wo diinoo maŋ lafi wo la. So i ka wo diinoo discredit le. I buka Gambiyanoolu je, misilimoolu, ali a jiibee, Adama Barrow be ɲiŋ miŋ bee la boloŋ kono. Ali ye misilime keebaa jamaa le minnu bee ka a support. Minnu ye a loŋ ko i ye i ko i taata a ye, ka a ye ko, lafita i ye loo. I maŋ, i te tooɲaa fo la a ye de. Bari i ka a ye lafita i ye loo. Bari a be miŋ ke kaŋ, i maŋ soŋ na a yaamari la wo la. Saayiŋ i la misilimeyaa maŋ lanjuru. I la misilimeyaa lanjuruta le. Marali kuruŋ ka wo le ke. A ka dulaa bee le tiɲaa. Niŋ maraloo tiɲaata, a kuriyaata, moo bee daajikoo, a ka a bee lanjuru le. Fo Ala ye moolu minnu kanda. So, marali kuruŋ be wo le ɲaama. Bari marali kendoo ka moo bee daajikoo sansee le. A ye sele, a ye level, a ye correct. Ko diinoo ye a landi ɲaameŋ. Fo niŋ Ibuliisa ye moolu minnu na marasi de. So, duniyaa be taa kaŋ teŋ ne. Hadamadiŋo la ɲantoo be wo le ɲaama, maraloo be wo le ɲaama. Mansakundaa la maraloo le ka jii koridaalu bee kono. Niŋ mansakundaa keta mansakundaa kendoo ti, marali kendoo bi jee, a ka jii le fo duumalankoolu, fo last level. Bari niŋ mansakundaa ye marali kuruŋo soto, a ka taa le to the last level. Niŋ i ye a je n diŋolu be n samba la police, n ko child's right. Maraloo le ye a tinna i ka n samba police. Luwaa le ye a fo ko dindiŋo ɲanta la ɲiŋ doso la, i naata ka a faa samba police. Bari Jawara waatoo jamaa le ka i faa samba police. Ali a fo n ye. Niŋ i ye kuriyaa ke miŋ faŋo maŋ ke i la wuluulaa ti, niŋ a ye i je, niŋ wo ye i je, i ka a bula le. Niŋ a ye a muta a be i juufara fo a lafita i jooku la. Saayiŋ kuluuroo fele a naata. Kuluuroo be mansakundaa kono, a jiita duuma. So, assalamu alaikum, n na ali baadiŋ Honorable Boni. Ala man sura, Ala man deema, Ala man duwaa ali jaabi la. N na number 7749446. 7749446. Maa de, maa waaw.